Tu dong a siangin gen leng Tawngpaiten a kawmkawmah CNF in bel khem zawh mah tampi na nei veve. Ahi hang Mara cih khawng, Kanpalet cih khawng, Mindat cih khawng, Matu cih khawng, amau teka ko self determination ei ditah tek om hi lo hiam? Mara nemi, Mara ditah om hi lo hiam? Hih manah hong pai kei un a cih ahi ve. CC te pai tete cia kikap. Tua leh Zogam ahi leh Zoland om cio. Zolandte mun le mualte ah CC teng paina pai, vei bangzah pai, 10 pan 20 kikal hong pai ta. 2021 khawng pana Eastern tawh kikap. Zoland in CC bang dinga ka mun uh hong pai kei un ci lo. Zoland a cih pen Zo tawh kisai hi lo hiam? C tawh kisai lo limlim ahi ve. Zo tawh kisai. Zoland a cih leh Chinland hi lo, Zoland hi limlim. Mara pen Mara, MDF, Maraland, hina, C tawh kisai lo cia amau kap lele. Nang pah ciatciat uh e. A hiang tuni i ngaihsut ding dena ka gen. Zoland pen Chinland hi lo. Zoland. Zoland ah thautawi tampi om ahi ve naute. A nun naupia a si khin zong Falam gamah, Falam khuapi ah zong a si zong honkhat om ding. Mun tuamtuamah CC tawh kinanna zong a si zong om kha mai thei, ei tua zong va muhpih khin lo. I gen nop zawk pen bang, Zoland inah Zogam a hung ding hi lo hiam? Zoland le CC kibang lo. Mara inah CNF deih lo. Kanpalet in CNF deih lo. Matu in CNF deih lo. Tua ciang amau nangin kikap uh. Zoland ahi zong, ZRA EC ahi zong kipawl thei lian nai kei uh. Ahi a nih a Zoland ci tuaktuak ahi ve maw, Zogam, Zoland. Zogam na cih leh lei bang hi a kidanna. Tua Zogam a ci tuaktuak e. Zogam ci gelgel buang, Zoland ci ganggang buang, bang ding ahi gel kipawl lo. Tua kipawl lo pen a khen tuamin koih phot lai o, a kipawl lo pen thu tuam kha ci o. Tua le Zoland in thautawi a zalom a nei. Thaulawng zong a zalom a nei lel inteh. A neih le neih lo zong en zong theipih khang. I mun uh mawl hong pai cih pen hong kuante 100, a pangte 30 in zong kipang thei ve a thu danah. A hanna kikim ei leh. Bang ci leh a kuanten pen ama kuan ahih cianga amau a dia a mun pen mun thak hong suak inah a sin kul e. Mun le mual khong a kan kul e. Tua ciang pangte pen amau mun ahih ciang mun le mual kei koitak pan pang ding, koitak pan ambush ding, koitak pan nang ding, koitak pan paisuaksak kineih ding inah tua ciang nungkap ding maw koi ci ahi zong tua pen amau mun le mual a cia thei ahih cianga. Ci ciang hih galvai ah a simte limlim a tamzawk limlim kia le sim baih lo cih thu om ahi ve. Tua le Zoland in a zalom a thautawi nei. A zalom a training piaksa zong a tul bek mah pha mai lo ding maw? Tawm lo ding e. Kei denan Zomi lampang pan, ZRA lampang pan hileh ZNV a cih limlim training piaksa tampi om ci mawk ahi ve. Tua khit ciang active member honpi khat om ding. Tua bangah en to leng ka gen nopna bang, tel lel ni ute naute. Tel lel ni. Tawngpai lamah CNF kideih lo. Ai amau zong bel mi khem zawh tampi nei veve. A kawm lakah ketenan mun le mual a nei lian a kisa lo, mun le mual a deih hon khat om ding. Tuate bel khem zo kisa lel. Ahi zonga Matupi a man pai nop le Matupi mi kua hi a, Matupite amau vaihawmna om e. Falam a na pai le Falam mi kua hi a, amau vaihawmpina om e. A kawmate tawh kivaihawm masa loin a pi ah a uam a kian den. Tua tua dita et kul e. Tuna amau pen CNF pen i theihsa hi na, kuamah peuh in theihsa, divide and rule. Kuai pia ong loh de, တိုက်ခိုက်တယ်။ အဲ့ဒါ နိုင်ငံတကာမှာ သုံးပြုတာပဲ။ လူတိုင်းလူလူ သုံးပြုတယ်။ ရတယ်။ ကွဲပြောင်းလုပ်ပါ။ ရတယ်။ လုပ်ပါ။ ဒါပေမဲ့ Kawlpau tawh themkhat zom ni na. ဒါပေမဲ့ CNF လည်း စဉ်းစားဖို့ Maraland မှာ Mara လူတွေ နေတယ်လေ။ မတူမှာ မတူတွေ နေတယ်လေ။ အဲ့မှာ CNF ကို မကြိုဆိုဘူး၊ မလက်ခံဘူးဆို သွားမနေနဲ့တော့ပေါ့။ အဲ့ဒါ လူမျိုးချင်းပဲ။ ကိုယ့်ဒေသနဲ့ကိုယ် ရှိတာပဲလေ။ အဲ့မှာတော့ တိုက်ခိုက်တာပေါ့ဗျာ။ ဒါနဲ့ နောက်ဆုံးတော့ CB CC နည်းနည်း နားလည် မကွဲအောင်ဆိုလို့ ကြိုးစားကြတယ်။ အောင်မြင်မယ် မအောင်မြင်ဘူးဆိုတာ ပြောလို့ သိပ်ပြီးမရသေးဘူး။ စာရွက်ပေါ်မှာ လက်မှတ်ထိုးတာတော့ တွေ့ရတယ်။ ဝမ်းသာတယ်။ ဒါပေမဲ့ CNF က အကုန်စားရမှကို ကျေနပ်တာ။ နည်းနည်းလေး ဝေခွဲတယ်ဆိုတာ CNF က လုံးဝ သဘောတူလေ့မရှိဘူး။ ဝေခွဲတယ်ဆိုတဲ့ သဘောဆိုတာ သူတို့မှာ ဆန္ဒမရှိဘူး။ Coexistence ဆိုတာ အတူတကွ နေထိုင်တယ်ဆိုတာ CNF က သဘောမတူဘူး။ ငါပြောတာလုပ်၊ ငါခိုင်းတာလုပ်၊ ငါစားခိုင်းရင်စားဆိုတဲ့ အတွေးအခေါ်က CNF မှာ အပြည့်အဝပဲ။ အဲဒါကြောင့် ကျွန်တော်တို့ကတော့ ခုခံမှု အဆင်သင့်ပဲ။ ခုခံမယ်၊ ကြိုးစားကြရမှာပဲ။ ဒါပေမဲ့ Zoland ကရော ဘယ်လိုလဲ။ ကြည့်ရအောင်လေ။ မရပြည်မှာ CNF သွားတော့ Maraland က အိုး ခင်ဗျားတို့ မလာနဲ့၊ ခင်ဗျားတို့က ထန်တလန်စကားပြောတယ်၊ လိုက်ဟော့ပြောတယ်၊ ဟားခါးစကားပြောတယ်မလား။ အဲ့ဒါဆို ထန်တလန်နဲ့ ဟားခါးက လိုက်ဟော့စကားပြောတဲ့ ဒေသမို့လို့ မတူမရာကို ကျွန်တော်တို့ဆီ မလာပါနဲ့ ပြောတယ်။ အတင်းသွားပြီးတော့ အတင်းသွားတုတ်ချင်တဲ့ခါကျတော့ ဟာ ကျွန်တော်တို့လည်း ချရမှာပဲဆိုလို့ ချကြတာပဲလေ။ ဒါနဲ့ Zoland အနေနဲ့ကော ကြည့်သင့်တယ်မလား။ Zoland က CNF မဟုတ်ဘူး။ ချင်းကို လုံးဝမပါဘူး။ Zoland လို့ ပါတာလေ။ Zoland ဆိုတဲ့ကတော့ ဇိုမီးတို့ရဲ့ နေထိုင်တဲ့နေရာကို Zoland လို့ ခေါ်တာပေါ့ဗျာ။ ဒါနဲ့ အဲ့ဒီ Zoland ဒေသကို CNF လာတော့ရော ဘာလို့ မတားတာလဲ။ မလာနဲ့လို့ ဘာကြောင့် မပြောတာလဲ။ ဘာလို့ ကပ်ကပ်နေတာလဲ။ ဘာလို့ အတူတကွ သွားနေတာ လှုပ်ရှားလေ့ရှိတာလဲ။ သူငယ်ချင်း မဟုတ်တော့လေ။ သူငယ်ချင်း မတော်တော့ဘူးလေ။ ကြည့်လား၊ ကြည့်ထား။ မရပြည်သွားတော့ မရက ဟာ CNF တို့ မလာပါနဲ့ဗျာ။ CC က ကျွန်တော်တို့ CC လက်မခံဘူးဆိုကတည်းက ကျွန်တော်တို့ ICNCC မှာပဲ နေတာဗျ။ မရက ICNCC နဲ့ပဲ လှုပ်ရှားမှာဗျ။ CC နဲ့ ပတ်သက်တာ မလာနဲ့ဆိုလို့ တိုက်ခိုက်တာ။ Zoland ကကျတော့ အဲ့ဒါ Zoland က ဇိုမီးတွေ နေထိုင်တဲ့နေရာ။ ဘာဖြစ်လို့ မတားမြစ်တာလဲ။ ဘာဖြစ်လို့ challenge မလုပ်တာလဲ။ အဲ့ဒါ ဘာသဘောလဲ။ In Kawlpau pen tua zah ci phot ning, Zopau tawh zom kik ning. I ngaihsut ding bang om den.